marin, Edward a fait de nombreux voyages en bateau. Son seul but est de troquer, de monnayer, d'échanger, de récupérer, au final, de trouver des chaussures. Edward est un calcéologiste. Pour faire plus simple, Edward est un collectionneur de chaussures. Son voyage terminé, Edward rentre au petit port de Shoes avec des malles remplies de pompes au compteur kilométrique élevé pour certaines. Il se met à pied d'œuvre pour les ranger paire par paire sur des étagères de bois. Mais son cabanon n'étant pas bien grand, et au fil du temps, les chaussures se mêlent les unes aux autres, et de talon en aiguille, les souliers perdent pied. C'est le souk. C'est le souk à Shoes. Ballerine ne sait plus sur quel pied danser, et Chopin en perd ses partitions. Tandis que Charentaise se traîne, Claquette prend son pied, en affolant Richelieu qui s'en remet donc à Dieu. Pendant ce temps, Derby la gourmande en profite pour se goinfrer comme une sans-gêne. Alors les Rangers sonnent l'alarme, ils sont sur le pied de guerre. Mocassin profite de ce remue-soulier pour faire du pied à la botte. Hé, beauté! Notre maître Édouard nous a tant raconté ses souliers du bout du monde, tous ses voyages. Dis, on lèverait bien le pied, toi et moi. On s'ennuie ici. La botte rougit. Avec plaisir, Mocassin, je veux bien user mes semelles avec toi. Attends, je prends ma valise. Car avant ici, j'étais chanteuse aux souliers rouges. Bon pied, bon orteil, nos deux amis quittent le petit port de Shoes. Mocassin, mon globe-trotteur, si nous commencions notre aventure par l'Italie. Oh, j'aime tant sa forme. Pendant ce temps au cabanon, Édouard est réveillé par les godasses en folie. Tout est sens dessus-dessous. Édouard se fâche, il tempête. Les souliers sont tout chauds, c'est en moins de temps qu'il n'en faut pour faire un lacet. Les souliers ont repris leur place sur les étagères. Sauf deux. Édouard répertorie, compte, les recompte, examine son inventaire. Il m'en manque. Et il se rend compte qu'il manque la botte et mocassin. Il les cherche mais ne les trouve pas. « Où sont-ils donc? Où sont-ils donc ?» répétait-il encore et encore. Ils se sont fait la malle, répondirent les chaussures sur les étagères. Édouard est triste et désemparé. L'Italie étant visitée, la botte et mocassin quittent donc Florence qui ne se chaussait qu'en Prada et laisse sandales gladiateurs au Colisée. Ils sautent à pieds joints et sont téléportés chez Babouche la Marocaine. Et toute sa famille aux couleurs chaudes. Les grands-parents de Babouche ont le teint jaune et le cuir tanné. Et Babouche est belle et légère dans son imprimé fleuri, brodé de fils d'or à la pointe de la mode. Sans quartier ni talons, Babouche fait la fierté de son peuple. Mais la botte, ne supportant pas trop la chaleur, fait des pieds et des pieds pour se remettre en route. L'Amérique, je veux la voir et je la verrai. Toutes les bottes de Rangers, tous les souliers de Fred Astaire vont danser pour moi sur la chanson de l'Eldorado. La mer. Oh, tu me pompes la botte, et il faudra prendre le bateau, et dans l'océan il y a des méduses, et moi je n'aime pas les méduses. T'inquiète pas, mocassin. La botte enfile sa doublure de 7 lieues, saisit mocassin par la boucle et rapidement traverse l'océan. Sur la terre ferme, ils sont accueillis par des chants mexicains. Les botas picudas dansent sur des musiques tribales. La botte est toute à son affaire, elle est chez elle, elle est en famille, et elle retrouve ses cousines, Santiago, Contriche, Elséa Boots et toutes les autres.
La tequila coule à flot et la fiesta dure toute la nuit. Au matin, la botte a des pieds de plomb. Allez, mon ami, on se remet en route. Je suis malade. Je suis malade. Allons, courage, mon ami, sinon je marche seul. Allez, go, droit devant. Péniblement, la botte suit Mocassin. Waouh! Ce n'est que Zone et Maquissin, mes ancêtres. Waouh! Je suis trop heureux de vous connaître, mes frères. Moi, c'est Mocassin. On a la même démarche. Waouh! La botte, encore un peu dans le cirage, laisse Mocassin tout à sa joie. Frigorifiée, elle s'enveloppe de sa fourrure en râlant. Ouh, il fait froid ici. Ouh, c'est qu'on se gèle les pieds au Canada. Ouh, Mocassin qui tombe ce grand froid. Mocassin est en super forme. Il est ressourcé et il est motivé comme jamais. Il emporte donc la botte dans ses pas et l'invite à la première représentation de la star ballerine à l'Opéra national de Russie. Un rendez-vous galant avec Mocassin. La botte est aux anges. Elle sort ses talons aiguilles de sa valise et se pare de vernis noir. Et elle n'a plus mal la tête, vous savez, elle n'est pas malade. Émue par la beauté du spectacle, la botte et Mocassin s'enlacent. Et ils s'entrelacent si fort qu'ils bousculent étage et taillent aux rues des Chinoises. Ces dernières les saluent et leur souhaitent la bienvenue. Ni man hao, Huan yin nin. Bonsoir, mesdemoiselles, mais nous ne faisons que passer, répond Mocassin. Ils se délassent, la botte et Mocassin se délassent, et ils se retrouvent sur une route enlacée qui n'en finit plus. Oh, si j'étais un homme, je dirais qu'on est sur la grande muraille. Tu les entends, tous ces gémissements? Tu les entends, Mocassin, tous ces orteils qui pleurent? Moi, je dirais, on est sur le mur de lamentation des pieds de lotus. Je n'aime pas cet endroit. Partons d'ici. Et leurs semelles se mêlent au son des kilomètres. Et ils font la connaissance de Paducah, une indienne, qui leur prédit un grand bonheur. Semelles mêlées, enlacées, la botte et Mocassin se laissent porter par l'amour. Mais même les kilomètres d'amour, ça use les souliers. Alors leurs semelles usées, leur voyage se termine. La botte et Mocassin ont hâte de rentrer au cabanon. Edward, leur maître, et les godasses, leurs amis, leur manquent trop. Et c'est ainsi que par un beau matin, la botte et Mocassin rentrent au petit port de Shoes. Edward est fou de joie. Sa collection est enfin au complet. Il a toujours su que la botte et Mocassin reviendraient. Ce n'était qu'une question de temps. Edward les ressemelle avec passion. Et Mocassin est le plus heureux soulier du monde. Il a trouvé chaussures à son pied. En grande pompe, les noces de la botte et Mocassin sont célébrées. Les Gillis mettent l'ambiance toute la nuit pour le plus grand plaisir d'Edward et des godasses. Tous un peu pompettes, ils sont tous rentrés à pied au cabanon. La botte et Mocassin font la paire heureuse. Et croyez-moi, ils vont avoir beaucoup de petits souliers.